بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله سبحانه وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Pudji iban sanglit pa Mahasuchi Mahatinggi Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amu in mapatut sin kitaniyu pagtag-ipunan, sarta' mapatut sin kitaniyu pagtaatan, mapatut sin kitaniyu agarun, wayruun maksud malaingkan in piyagpapanjarihan niya kātu'niyu magtag-ipun ha katunggal sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Salawat iban salam pa panghu' natu' Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Amu in nagpasampay sin amanat dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nagpatarrang kātu'niyu sin atulan sin pag-agama, sarta' biyaytaan niya kitaniyu, hisiyu-hisiyu in nagtaat kaniya makasud pa lawm ulung iban rida sin Tuhan sarta' makasud surga'. Iban hisiyu-hisiyu in simulang dayn ha panawag-tawag sin Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, way pagduwa-ruwa, misan pa siya anak mambang, misan pa siya anak pakasa, misan pa siya anak datu', misan pa siya anak sultan, apabila siya simulang ha diyaakan pamandu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, na tantu-tantu tuud magkasusahan siya ha adlaw kiyamat. In mahuli niya manga kataw-taymanghuran muslimin, mura-murahan in kitaniyu katan ha lawm parihala' sin Allahu Ta'ala. Mura-murahan in kitaniyu katan hanugharaan sin Allahu Ta'ala sin sarayaw-rayaw pamandu'. Sabab in pamandu' dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala in ini hidayat, in pamandu' mapuas sin pamandu' sin Tuhan iban sin Rasul, way pagduwa-ruwa In ini hikalayu' natu' dayng ha ulung iban rahmat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In mahuli niya, kiyapangadjian sin kitaniyu, dayng sin ta' kisarum, pa kahapun dum, in salaggu'-laggu' pakaradjaan piyapanjari sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dayn di ha ginhawa-baran sin kitaniyu. Bang natu' kitaun, asibi' da siya piyapanjari sin Tuhan amuna in dila' natu', sumagawa' laung sin manga ulama, وشأنه عظيم وأمره خطير, in pakaradjaan sin sibi'-sibi' piyapanjari sin Tuhan biya' sin dila' sin kitaniyu, na in ini nagdara pakaradjaan salaggu'-laggu', sarta' bang natu' siya di' maparihala' makapiligru ha tagdapu kaniya. Nasabbut natu' kahapun dum in hambuuk dayng ha 10, hambuuk dayng ha 10 wasila. Amu in biya' diin natu' dayawun in dila' natu'. Sambat da sin manga ulama, sabunnal-bunnal tuud in pagdayaw sin dila', duun siya ha 10 wasail, kiyawa' nila dayng ha kalam sin Tuhan, iban dayng ha hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In panagnaan niya, amuna in subay natu' kaingatan, in kalagguan sin dila' dayn di kātu'niyu. Laung sin manga ulama, معرفة أهمية اللسان بالنسبة للإنسان. Hati niya bang ta mabaya' parihalaun in dila' ta, atawa kan dayawun in dila' ta, subay ta kaingatan in kalagguan sin dila' dayn di kātu'. Ampa in hikaruwa wasila, hikaruwa lambang, ha supaya ta maparihala' in dila' ta. Laung sin manga ulama, معرفة خطورة اللسان بالنسبة للإنسان. In hikaruwa lambang ha supaya ta maparihala' in dila' ta, معرفة خطورة اللسان بالنسبة للإنسان. Bang kaw taga katas ha daig mu, kawa' na kaw bulpin, sulata. In wasila hikaruwa, lambang hikaruwa ha supaya mu marayaw in dila' mu, subay mu kaingatan in kapiligruhan sin dila' duun kaymu. Subay kaingatan sin manusiya' in kangīan sin dila' duun ha ginhawa-baran niya. Laung sin manga ahlul ilm, اللسان أخطر ما يكون على الإنسان إذا اعوج. Laung sin manga ulama, in dila' siya na in piligru, piyapanjari sin Tuhan duun ha ginhawa-baran sin manusiya' apabila in dila' ini kimangi'. Sabab mayta', ummatal Islam, laung sin manga ahlul ilm, فباللسان يكفر الإنسان ويخرج من الإسلام. قال تعالى: يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم. Laung sin manga ulama, اللسان, atawa ha sabab sin dila', يكفر الإنسان, makajari in tiyap-tiyap manusiya' ha sabab sin dila' niya makaguwa' siya dayng ha likusan sin agama Islam. Manjari in dila' mahinang siya sandata, makaguwa' in hambuuk manusiya' naggugulal Muslim dayng ha likusan sin agama Islam, bang di' niya maparihala' in dila' niya. Mayta' yadtu, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam? Muna-muna, parman sin Allahu Ta'ala, يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم. Ha ayat ini, siyabbut sin manga ulama'ut tafsir, in sabab mayta' timurun in ayat. In ayat Qur'aniyah, sumasa' na yan siya tumurun ha sabab sin waqi', amu in jimajatu ha jaman sin Rasul, atawa tumurun siya ha sabab sin pangasubu sin hambuuk manusiya' pa Rasul. Na ha ayat ini laung sin manga ulama, in sabab mayta' timurun in ayat ini, amuna in sabab niya Al-Jalasu ibnu Suwaid ibn Samit. Hati niya in sabab sin katurun sin ayat ini, sabab sin hambuuk sahabat, pagngānan siya hi Jalas ibn Suwaid ibn Samit. Kiyabayta' sin manga ulama'ut tafsir, كان منافقا ثم تاب. In kiyaawnan hi Jalas ibn Suwaid ibn Samit, in kiyaawnan niya nakauna, lamud siya dayn ha manga tumpukan sin manga munapik ha jaman sin Rasul. Sa' na nagtawbat da siya pa Tuhan, sampay dimayaw in pag-agama niya, dimayaw in pagka-Islam niya, dimayaw in pamaugbug niya ha agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin manga ulama'ut tafsir, in sabab sin katurun sin ayat sabab hi Jalas ibn Suwaid ibn Samit. Amu in namung siya sin himumungan, sangi'-ngi' na himumungan. Namung siya, bang kita laung niya miyagad pa Rasul, labi pa in ngi' natu', atawa bang natu' kiyahagad in Rasul, labi pa in ngi' natu' dayn ha hayup atawa kan dayn ha binatang. Biyaytaan sin hambuuk sahabat, amu in ha lawman niya naiipat na in hambuuk sahabat, yadtu biyaytaan niya in Rasul, sin himumungan hi Jalas ibn Suwaid ibn Samit. Piyatawag sin Rasul hi Jalas ibn Suwaid ibn Samit, ampa na siya iyasubu sin Rasul. Laung sin Rasul kaniya, "Ya Jalas, bunnal nakapamung kaw sin himumungan ini?" Na nag-ingkar siya. Hati niya, nanghimuting siya, hati niya wala' niya kiyapamung. Nahinang sabab timurun in ayat ini laung sin Allahu Ta'ala, يحلفون بالله ما قالوا. Ay simapa sila pa Tuhan sin kaputingan sin himumungan nila. Hati niya simapa sila pa Tuhan ha sabab sin kaputingan sin himumungan nila. Laung sin Allahu Ta'ala, ولقد قالوا كلمة الكفر. Sabunnal-bunnal tuud in sila nakapamung na sila sin himumungan nahinang sabab sin kiyakupur nila pa Allahu Ta'ala, ha puas sin kasud nila pa agama Islam. Dayn di ha ayat ini mahinang natu' pangadjian. In dila' ta makajari siya laung sin manga ulama, hikaguwa' sin manusiya' dayn ha agama Islam, hangkan ummat al-Islam, kagunahan ta, kahatihan, in kangian sin dila' dayn di katu'. Sabab manjari ini siya mahinang panyap, makaguwa' in manusiya' dayn ha likusan sin agama Islam. وباللسان يقع سخط الله بالإنسان. In kitaniyu manusiya', himuhulat hangad kitaniyu, labi luba' na in Muslim, himuhulat hangad siya pa Tuhan, in madawhat niya in ulung iban rida sin Allah, sarta' mabilang siya dayn ha manga tau ha lawm surga'. In dayahan bang mu sila asubuhun, mayta' kamu yan magsadakka? Mayta' kamu yan makusug magzakat? Mayta' kamu yan makusug tumabang pa agama? Mayta' kamu yan nagsangsa' sin pangalta' niyu ha pasalan sin agama? Way yan in hijawab nila katu' malaingkan mabaya' nila madawhat in ulung iban rida sin Tuhan. Damikkiyan in manga magsasambahayang, magpupuasa, iban sin magnanaik hajji, magluluwas lungsad ha dan sin Tuhan, bang mu sila yan iyasubu mayta' kamu yan bihan in tuyu' niyu mag-ibadat pa Tuhan, way yan in hiyuhulat hangad nila, malaingkan in ulung iban rida sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In manusiya' bariman, in hiyuhulat hangad niya, rida iban ulung sin Tuhan. Na tumtuma ya kaw Muslim, in ulung sin Allahu Ta'ala, manjari mu siya madawhat ha dila' mu, ha sabab sin dila' mu. Makajari ra isab madawhat mu in dugal, iban bungsi, iban mulka' sin Allahu Ta'ala ha sabab sin dila' mu. Hangkan kagunahan sin Muslim, kahatihan nila in kangian sin dila' nila duun ha ginhawa-baran nila. Bang mu siya di' maparihala', makajari madawhat mu in mulka' iban dugal sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin manga ulama, وباللسان يقع سخط الله بالإنسان. Ha sabab sin dila' manjari dumagbus atawa kan mahulug atawa jumatu in mulka' sin Allahu Ta'ala. Na bang kaw kiyadugalan na sin Tuhan, hisiyu pa baha' in lumasa kaymu? Bang kaw diyagpakan na sin mulka' sin Tuhan, hisiyu pa baha' in umulung kaymu? Bang kaw diyagpakan na sin dugal sin Tuhan, hisiyu pa baha' in lumasa kaymu? Sabab in ha langit iban sin ha ginlupaan, in katan yan namumudji ha katunggal sin Allahu Ta'ala, na bang kaw kiyarugalan niya na, kiyamulkaan niya na, kiyabungsihan niya na, kiyahukawan niya na, na hisiyu pa in lumasa kaymu? Lumasa kaymu in naggugulal malasa kaymu tumubtub ha dila' nila. Lumasa kaymu in manga manusiya' masuuk kaymu tumubtub ha dila' nila. Sabunnal-bunnal tuud in bunnal paglasa, amu in napupusut siya duun ha kabayaan sin Tuhan iban ha aturan sin agama Islam. Na laung sin manga ulama, وباللسان يقع سخط الله بالإنسان. Makajari jumatu in mulka' sin Allahu Ta'ala pa hambuuk manusiya'. Ha hadith kiyariwayat sin Imam Tirmidhi, iban sin Imam Ibnu Majah, damikkiyan in Imam Ahmad, damikkiyan in Imam Malik, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن العبد ليتكلم بالكلمة ما يتبين فيها يزل بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب. Ha sabab sadja sin dila', ha sabab sadja sin dila', nakapamung siya bukun marayaw, makajari na siya hitilakbu' sin Allahu Ta'ala. Bukun hitilakbu' pa kasannangan, buwat malaingkan hitilakbu' na siya sin Tuhan pa lawm sin api narka' jahannam. Siyuysuyan kita sin Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, ha hadith kiyariwayat sin Imam Tirmidhi, kiyariwayat sin Ibnu Majah, kiyariwayat sin An-Nasa'i, laung sin Muadh ibn Jabal, قلت يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. Muadh ibn Jabal, siya in panagnaan ambassador sin Rasul pa hula' Yaman. Nangasubu siya pa Rasulullah. Laung sin Muadh, "Ya Rasulullah, أخبرني," laung sin Muadh, "Ya Rasulullah, أخبرني, baytai aku, بعمل, sin hinang يدخلني الجنة, amu in hikasud ku pa lawm surga'. ويباعدني عن النار, النار, iban hikalayu' ku dayn ha api narka' jahannam. Bihaun ha masa ta in madaran hipagpangasubu sin tau tabiya' da kuman bang unu in hikasannang niya ha dunya. Bihaun ha masa ta tabiya' da kuman, bukun na in hipagpangasubu sin tau tabiya' da kuman bang unu in kakahinang hikasud niya pa lawm surga', iban hikalayu' niya dayn ha narka', sa' unu in hipangasubu niya, hisiyu ta laung niya tuwan in magulang, manuk usug atawa manuk babai. Atawa in hipangasubu kaymu ustad, bang bunnal naabut mu na in pangadji', unu in usug ha duwa ini, dum atawa kan adlaw? Na in manga tagdapu sin pangasubu bihan, subay na magpa-swab test. Dayn ha sabab yadtu in Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, iyasubu niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam bang unu in kakahinang hikasud niya pa lawm surga', iban hikalayu' niya dayn ha api narka' jahannam. Laung sin Rasul kaniya, لقد سألت عن عظيم. Sabunnal-bunnal tuud laung niya, ya Muadh, nakapangasubu kaw sin pangasubu salaggu'-laggu'. Ampa na siya biyaytaan sin Rasul, وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه. Sabunnal-bunnal tuud in pakaradjaan piyangasubu mu yan, ya Muadh, maluhay siya ha manga manusiya' bang paluhayun kaniya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ha mapuas yadtu, biyaytaan na sin Rasul in Muadh ibn Jabal, biyaytaan niya sin ha tungud sin manga karukun-rukunan sin agama Islam, biyaytaan niya sin manga kalawang-lawangan sin manga karayawan, ampa na biyaytaan sin Rasul in Muadh. Unu in agi sin Rasul, ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ Mabaya' ka kaw laung niya, ya Muadh, baytaan ku sin amu in puunan sin katan sin damikkiyan yadtu. Ha mapuas sin biyaytaan niya sin manga rukun sin Islam, biyaytaan niya sin manga pagsambahayang, biyaytaan niya sin manga kalawang-lawangan sin katan karayawan, sabab in pangasubu sin Muadh, unu in kakahinang hikasud niya pa lawm surga', iban unu isab in kakahinang hikalayu' niya dayn ha api narka' jahannam, laung sin Rasul, mabaya' ka kaw ya Muadh, baytaan ta kaw, bang unu in puunan, puunan sin katan sin damikkiyan yadtu. Puunan sin katan. In pangasubu sin Muadh, hinang hikasud niya pa lawm surga', iban sin hinang hikalayu' niya dayn ha api narka' jahannam. Na in manusiya' duwa ra. Ha adlaw akhirat in manusiya' duwa ra. Sumasa' na yan siya pa surga', sumasa' na yan siya pa narka'. Hangkan da ay kaw mangliyu lakad ha aturan sin sara', adakala makaliyu kaw dayn ha surga'. Ay kaw isab magpasad sin aturan sin sara', adakala hikatilakbu' kaw tabiya' yaun, عياذا بالله, pa lawm sin api narka' jahannam. Na laung sin Rasul, ummat al-Islam, mabaya' ka kaw ya Muadh, baytaan ta kaw sin puunan sin katan sin damikkiyan yadtu. Bang mu ini naparihala', makasud na kaw surga', bang mu ini maparihala', makalayu' na kaw dayn ha api narka' jahannam. Laung sin Muadh ibn Jabal, قلت بلى يا رسول الله. Laung sin Muadh, naam, huun ya Rasulullah, baytai aku. فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا. Laung sin Rasul, ha puas sin laung sin Muadh, huun, baytai aku ya Rasulullah, kiyawa' sin Rasul in dila' niya, ampa na siya biyaytaan. parihalaa in ini. Parihalaa in dila' mu. In dila' mu makajari siya mahinang puunan hikasud mu pa lawm surga'. In dila' mu makajari da isab siya mahinang sabab hikasud mu pa lawm sin api narka' jahannam. Way pa naubus in meeting sin Muadh iban sin Rasul. Laung sin Muadh, "يا رسول الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به." Laung sin Muadh, "Ya Rasulullah, unu laung niya, in kami tungbasan kami, atawa bistahun kamu in katan sin unu-unu na kiyabichara namu'?" Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "ثكلتك أمك، ثكلتك أمك." In amu in kalima ini, laung sin manga ahlul ilm, دعاء عليه بالموت، على ظاهره. Ha katampalan, biya' sin amu in bang hipamung sin hambuuk tau in bichara ini, ha katampalan niya, biya' sin diyuahan mu siya in mapatay. Buwat malaingkan in maksud niya bukun amu yadtu. Laung sin manga ahlul ilm in ini للتأديب. In ini للتأديب. Damikkiyan laung sin manga ahlul ilm, in ini addat sin Arab awn waktu bang sila magbichara. Addat sin Arab, awn waktu in Arab mag-iyan siya, لا أم لك، لا أبا لك. Biya' sin sakaula-ula, biya' laung niya magampa way na kaw maas. Biya' yan. Biya' yadtu in amu in addat sin Arab. Bukun siya amu in siyuknaan sin Rasul in Muadh, bukun. Buwat malaingkan in ini biya' للتأديب, iban amu in pangaddatan sin amu in Arab bang sila magbichara. Laung sin Rasul kan Muadh ibn Jabal, ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على وجوههم إلا حصائد ألسنتهم. Laung sin Rasul kan Muadh ibn Jabal, wala' mu ka laung niya kiyaingatan in sabab sin kamatauran kiyatilakbu' pa lawm sin api narka' jahannam. Laung sin Rasul kan Muadh ibn Jabal, ha sabab sin kangian sin dila' nila. Kangian sin dila'. Sambat ta ra in dila' atawa sambat nila ra in dila', piyapanjari sin Tuhan sibi'-sibi' da siya, way bukug niya. Way bukug. Sa' pila hadja in kawman nalarak ha sabab sin dila'. Pila hadja manusiya' bihaun, nari katiku-tikuan. Tabiya' yaun. Kiyangug kaw. Tabiya' yaun magaan kanila in maninggad. Tabiya' yaun magaan kanila in mamungmung. Tabiya' yaun magaan kanila in manukna'. Bukun sadja manukna', sampay manuhuma pa sila ha manga bariman kababaihan. Amu in laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amu in pagkadapun nila in manga mu'minat al-ghafilat. Amu in manga bariman wayruun nakahinang sin tuhuma nila. Pila hadja manusiya' bihaun in magpanglimut. Pila hadja manusiya' in magpanumbi. Na in pangasubu bang in tau nanglimut. Hisiyu in nanglimut? Lima niya? Na. Dila' niya tuwan. Bang siya nanglimut, hisiyu in nanglimut atawa nanumbi, hisiyu in nanumbi? Mata niya, na bukun. Dila' niya. Bang siya manukna' na, hisiyu in manukna'? Dila' niya. Mamarahi na in hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha tungud sin muflis. Amu in iyasubu niya in manga kasahabatan mulia. أتدرون من المفلس؟ Laung sin Rasul, kaingatan niyu ra ka bang hisiyu in pagiyanun muflis? Laung sin manga sahabat mulia, المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. Laung sin manga sahabat, in muflis ha panghati namu', amu in wayruun panyap niya unu-unu na, wayruun pangalta' niya, wayruun dirham niya. Laung sin Rasul, in muflis dayng ha ummat ku, dumatung ha adlaw kiyamat, iban sambahayang niya. Iban da isab puasa niya. Iban da isab jakat niya. Iban ibadat niya. Sa' unu in kiyaawnan niya ha dunya, وقد شتم هذا. Unu in hinang niya ha dunya, di' pa siya ha dunya, makansang dayn sin bulu almalait in simud niya mamung ligaw ha manga kataw-taymanghuran niya Muslimin. Na hangkan da laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, mabaya' ka kaw laung niya, ya Muadh, baytaan ku sin puunan atawa kan sabab hikaparihala' mu sin katan unu-unu ini? Laung sin Muadh, huun ya Rasulullah. Laung sin Rasul, كف عليك هذا. Amuna in hipaparihala' sin Rasul in dila' niya. Sabab mayta' laung sin Rasul, وهل يكب الناس في النار على وجوههم إلا حصائد ألسنتهم. Ay bima'na in sabab sin kamatauran kiyatilakbu' pa lawm sin api narka' jahannam, ha sabab sin dila' nila. Hangkan da laung sin manga ulama, bang kaw mabaya' maparihala' mu in dila' mu dayn ha kangian, subay mu kaingatan in kangian sin dila' duun ha ginhawa-baran. Damikkiyan, siyabbut sin Imam Abu Hurairah radiyallahu anhu, ha hadith kiyariwayat sin Imam Ahmad, damikkiyan kiyariwayat sin Imam Hakim, laung sin Imam Abu Hurairah radiyallahu anhu, أن رجلا قال: يا رسول الله، إن فلانا يذكر من كثرة صلاتها وصدقتها وصيامها غير أنها تؤذي جيرانها بلسانها. غير أنها تؤذي جيرانها بلسانها. Laung sin Imam Abu Hurairah, kiyaridaan siya sin Allahu Ta'ala. Awn laung niya hambuuk usug namung pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. In agi sin usug yaun laung niya, "Ya Rasulullah, إن فلانة," sabunnal-bunnal tuud laung niya in hambuuk babai yaun, "يذكر من كثرة صلاتها وصدقتها وصيامها." Ha kahaupuan, makusug siya magsambahayang, makusug siya magsadakka, makusug siya magpuasa. Sa' laung sin hambuuk usug yaun, "غير أنها تؤذي جيرانها بلسانها." Sa' laung niya in kiyaawnan niya, pagpaabutan niya sin kangian sin dila' niya, hisiyu in pangdaig bay niya. In ini pangdaig bay, laung sin Rasul, "هي في النار." Laung sin Rasul, in babai yadtu laung niya, tau api narka' jahannam. Na biya' diin na bang in piyaabutan mu sin kangian sin dila' mu, hi ina' mu kan ama' mu? Biya' diin na bang in piyaabutan mu sin kangian sin dila' mu, manga kataw-taymanghuran mu bariman? Pila hadja bihaun in manusiya' tabiya' yaun magpanglaka'-laka' ha manga kaulamaan mulia. Pila hadja manusiya' tabiya' yaun ha jaman sin kitaniyu in magpanglaka'-laka' pa kamaasan nila. Pila hadja manusiya' ha jaman natu' ini tabiya' yaun in magpanglaka'-laka' pa sara' iban sunna sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Pila hadja manusiya' bihaun in magpanglaka'-laka' ha kasipat-sipatan sin Allahu subhanahu wa ta'ala. In biyayta' sin Rasul, babai magsasambahayang, babai makusug magsadakka, babai makusug magpuasa, sa' in kiyaawnan niya, pagpaabutan niya sin kangian niya, in pangdaig bay niya, bukun lima niya in magpakaabut sin kangian. Bukun siki niya in magpakaabut sin kangian pa pangdaig niya. Bukun da isab manga tindug niya in matturuma kangian pa pangdaig bay niya. Buwat malaingkan dila' niya, pagpaabutan niya kangian, in pangdaig bay niya, unu in agi sin Rasul? Laung sin Rasul, "هي في النار." In babai yan, babai tau api narka' jahannam. Biya' diin na baha' bang Sara' na sin Tuhan in liyaka'-lakaan. Biya' diin na baha' bang sunnat na sin Rasul in liyaka'-lakaan mu. Biya' diin na baha' bang sipat na sin Tuhan in piyaglaka'-lakaan mu. Biya' diin na baha' bang kamaasan mu na, hi ina' mu na, hi ama' mu na, in piyaglaka'-lakaan mu. Misan in babai ini hat pangdaig niya, in piyaabutan niya sin kangian sin dila' niya, iyan da siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, babai ha lawm sin api narka' jahannam. وعن سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، حدثني بأمر أعتصم به. Dayn kan Sufyan anak sin Abdullah, namung siya in agi niya pa Rasul, "Ya Rasulullah, حدثني بأمر أعتصم به." Laung niya, "Ya Rasulullah, baytai aku sin pakaradjaan, duun na aku ha pakaradjaan biyayta' mu yan, manggayunggung." Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "قل ربي الله ثم استقم." Laung niya, "Pamung kaw, ya Sufyan, in Tuhan ku Allah, in mahuli pauruli, in himumungan mu, pauruli sin pagmabuntul." Pauruli sin pagmabuntul. Bukun sadja pagmabuntul ha kakahinang, damikkiyan subay mu paurulan sin pagmabuntul ha himumungan. قال يا رسول الله. Namung na isab in Sufyan ibni Abdillah. Laung sin Sufyan, "ما أخوف ما تخاف علي." Laung sin Sufyan, "Ya Rasulullah, unu in labi kabugaan mu kāku'? Unu in labi kabugaan mu di ha ginhawa-baran ku?" Laung sin Sufyan. Sabab in manga sahabat mulia, madaran in pagpangasubu nila pa Rasul sin manga kakahinang, amu in hikasud nila pa lawm sin ulung surga' sin Allahu Ta'ala. Damikkiyan madaran da isab in pagpamung nila, iban pagpangasubu nila pa Rasul sin manga kakahinang, amu in mahinang tiranan, dugalan iban humukaw iban magmulka' kanila in Allahu Ta'ala. Laung sin Sufyan, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ما أخوف ما تخاف علي." Unu in labi kabugaan mu di ha ginhawa-baran ku? فأخذ بلسان نفسه قال هذا. Kiyawa' sin Rasul in dila' niya, ampa na siya piyamungan, in labi ku kabugaan, amu in yan. Amu in dila'. Ha? Na, ummat al-Islam. Dila' in labi kabugaan sin Rasul. Laung sin Rasul, wala' mu ka laung niya kiyaingatan ya Muad in kamatauran kiyatilakbu' pa lawm sin api narka' jahannam ha sabab sin kangian sin dila' nila. Laung sin Rasul kan Sufyan ibn Abdillah radiyallahu anhu, ha waktu siya iyasubu, ha waktu niya iyasubu in Rasul, unu in labi kabugaan niya. Laung sin Rasul, amu in yan, amu in dila'. Mayta' amu in dila'? Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha hadith kiyariwayat sin Imam Tabarani, laung sin Rasul, أكثر خطايا ابن آدم في لسانه. In kamatauran kasaan nahinang sin anak apu' Adam, duun ha dila' niya. In manglilimut, nahipu' sin kasaan. In sabab sin kiyabak niya kasaan sabab sin dila'. In manunumbi', nahipu' sin kangian, in sabab sin kiyabak niya kangian sabab sin dila' niya. In manunuhuma, in mamumugit bichara bukun bunnal pa manga bariman, nahipu' sin kangian ha sabab sin dila' niya. In mamumung sin bukun na bayta' sin Qur'an iban Sunnah, nahipu' sin salaksa' kangian ha sabab sin dila' niya. In manunukna', nahipu' sin salaksa' kangīan ha sabab sin dila' niya. In amuin magpuputing, nahipu' sin salaksa' kangīan ha sabab sin dila' niya. Hangkan da laung sin Rasul, ha hadith kiyariwayat sin Imam At-Tabarani, iban sin Imam Al-Bayhaqi, laung sin Rasul, أكثر خطايا ابن آدم في لسانه. In kamatauran nakahinang kasaan in anak apu' Adam, ha sabab tuwan, ha sabab dayang sin dila' niya. Hangkan in dila' sin kitaniyu, subay natu' siya maparihala' marayaw. Iban subay natu' kaingatan, in dila' ini nagdara siya kapiligruhan ha ginhawa-baran natu', bang di' natu' siya kajagahan, iban di' natu' siya kaagpangan, pila hadja in nagkalu ha sabab sin bichara puting. Pila hadja in nagbugit ha sabab sin bichara mangi'. Pila hadja in nagbutas ha sabab sin himumungan mangi'. Pila hadja sampay na hadja miyatay in way na nabutuk biya' sin kaina tagna' ha sabab sin himumungan mangi'. Hangkan da laung sin Rasul, in kamatauran kasaan nagkahinang sin anak apu' Adam ha sabab sin dila' niya. Na laung sin manga ahlul ilm, bang kita mabaya' maparihala' ta in dila' ta, subay ta kaingatan in kangīan sin dila' dayn di kātu'. Biya' na sin nasabbut sin manga ulama, in dila' sibi'-sibi' da piyapanjari sin Tuhan, sa' in pakaradjaan niya dakula', in kapiligruhan niya makabuga', bukun sadja in kangīan niya di ha dunya, labi luba' na kabakan sin tagdapu sin dila', in kangīan niya bang wala' niya napinturu' marayaw, kabakan niya in kangīan ha hadarat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amu in ha waktu way na makatabang kaniya, way na makatulung kaniya, wayruun na gumapi' kaniya, malaingkan in makatabang kaniya, in kakahinang niya, na bang siya nahipu' sin panglimut, bang siya nahipu' sin tumbi', bang siya nahipu' sin lukat lambing, bang siya nahipu' sin himumungan puting, bang siya nahipu' sin bichara bukun bunnal, bang siya nahipu' sin panuhuma ha sara' sin Allahu Ta'ala, bang siya nahipu' sin panuhuma ha sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, way pagduwa-ruwa niya, makalamud siya dayn ha manga jumlahan sin biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha manga kasahabatan mulia, amu in iyasubu niya, أتدرون من المفلس؟ Kaingatan niyu ra ka bang hisiyu in muflis dayn ha ummat ku? Laung sin manga sahabat, المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. فقال صلى الله عليه وسلم: المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. Mura-murahan piyakalayu' kitaniyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala dayn ha kangīan sin dila', sarta' hiyanugharaan kitaniyu sin Allahu Ta'ala karayawan sin dila', insya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In mahuli niya, manga kataw-taymanghuran muslimin, kasi-lasamatun kaniyu katan, sarta' ha lawm kitaniyu tawfik iban hidayat, tumubtub in pangadjian sin kitaniyu ha dum ini, insya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Asal da biya' sin piyahati sin kitaniyu dayn di ha tiranan, insya Allahu Ta'ala, sakahaba' malam Jumaat, sakahaba' malam Jumaat, malam Sabtu, iban sin malam Ahad, pangadjiun sin kitaniyu, atawa kan pagmiting-mitingan natu', in biya' diin natu' maparihala' in dila' sin kitaniyu, laung sin manga kaulamaan sin kita, اعلم أيها المسلم أن إصلاح اللسان يكون بعشر وسائل مأخوذة من الكتاب والسنة. Ingata, laung sin manga ulama, ya kaw Muslim, sabunnal-bunnal tuud in pagdayaw sin dila', duun siya nasakup sin 10 wasail. 10 wasail. Na bihaun nasabbut natu' na in duwa. Kahapun dum nasabbut natu' in al-wasilatul ula. Amuna in subay ta kaingatan in karayawan iban kalagguan sin dila' di katu'. Kaid sin namu' in bihaun, nasabbut natu' isab, in subay ta kaingatan in kapiligruhan sin dila' dayn di katu'. Na insya Allahu ta'ala, ha malam Jumaat, ha malam Jumaat, insya Allah, sabbutun natu' na isab in al-wasilatus thalithah. Hati niya lambang hikatu atawa sabab hikatu, amu in manjari natu' maparihala' in dila' sin kitaniyu. Biya' na sin nasabbut sin manga ulama, 10 da, 10 da in nakawa' nila atawa kiyawa' nila dayn ha kitab sin Allahu Ta'ala, iban dayn ha sunna sin Rasul. Hati niya, in pagpangadji' natu' ini ha mawdu', كيف تصلح لسانك, biya' diin mu parayawun atawa pabuntulun in dila' mu, sari' di 10 dum da pangadjiun sin kitaniyu, sakahaba' malam Jumaat, malam Sabtu, iban sin malam Ahad, na mura-murahan insya Allahu ta'ala, ha lawm kitaniyu katan tawfik iban hidayat, iban ha lawm kitaniyu pamandu' sin Allahu subhanahu wa ta'ala, in mahuli niya, kasi-lasa matun kaniyu katan, di' namu' na kamu kangan-nganan katan, sa' yan ku biya' kita', in amu in gagandilan, biya' kanda Tuan Abdul Karim Al-Pilibini, iban yan ku kita' in manga kaguruhan dayn ha hula' Sudan. Salam duwaa kaniyu manga mashayikh mulia sin amu in hula' Sudan, nagtatagad-tagad kami sin pagbalik niyu mari kamu, sarta' himuhulat hangad kami pa Allahu Ta'ala in makapagbaggut kitaniyu ha pagpasaplagan sin agama Islam, sandal-sandali niyu na in pasu' sin suga dayn duun, asal na bihan, ha puas yan sin kasigpitan, insya Allah, kasannangan da yan. Damikkiyan, yari ku da isab kita', in amu in bagay ku luggiya, biya' kan Tuan Piri, salam duwaa kaymu, taymanghud, kiyahaba' sin Tuhan in pangumulan natu', iban yan ku da isab kita', hi Tuan Parsaudi Ismun, damikkiyan kasi-lasa da isab matun kaniyu Tuan Pars, iban yari ku kita' ha tiranan, hi Ka' Dayang Khaira Matba, iban hi Inda' Hadjatut, salam duwaa kaniyu karuwa, Ka' Dayang, iban na sin amu in taymanghud mu, biya' kan Inda' Hadjatut, iban na sin manga kaanakan mu, yan ha lawm sin pamaybay sin kitaniyu. Damikkiyan salam duwaa da isab kan Tuan Bong Umar, kan Musaf Ismail, iban na di' ku na biya' kangānan katan, sabab biya' nakahaba' na in waktu sin kitaniyu, hawpuun ta na sadja in biya' manga sasalaman, kasi-lasa matun kaniyu saplag, insya Allahu subhanahu wa ta'ala, biya' na sin sambat namu', hinapusan himumungan, insya Allah, na sakahaba' malam Jumaat, malam Sabtu, iban sin malam Ahad, dayng ha lisag 8 iban tunga' pa lisag 9, palabi-labi lisag 9 pa lisag 9 iban tunga', in pagpangadji' sin kitaniyu, ha mawdu' natu', كيف تصلح لسانك, biya' diin natu' parayawun atawa biya' diin mu dayawun in dila' mu, in mahuli niya, magsukul kaniyu katan, insya Allah subhanahu wa ta'ala, i-share niyu man in manga pangadjian sin kitaniyu, ha supaya mataud in makaabut iban makakita' sin pagpangadji' natu', insya Allah, iban makamumpaat, insya Allahu ta'ala, in mahuli niya. Bang awn manga kabtangan sin kami wala' imamu, na pagmaapan da kuman sin kitaniyu katan, sibu'-sibu' da kitaniyu ini nangangadji', sibu'-sibu' da kitaniyu mulid. Amura kuman na in piyagbiddaan sin kitaniyu maray malaas na kamu, in kami biya' bukun pa tuud. In damikkiyan bang awn manga kabtangan kimugdan na in yadtu tawfik dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa bang awn kabtangan nakaagad ha Qur'an iban Sunnah, na pagmuhut-muhutan sin kitaniyu, insya Allah Ta'ala, amu in baugbugan, insya Allah, in mahuli niya, mamaid na kami ha lapal pagkasi iban lasa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.